Allinchamusqa chunkupichu chimparimunku kay kanalman imaynalla kashankichis llaqtamasis runamasis noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Abel Pintos nisqata imarayku kay suscriptor Fer Fer mañarimun uj takiy kay takiy runamanta chayta qhawarikusun uyarikusun. Chantapis ñawiripusaykichis uj yachayta kay Abel Pintospata qankuna riqsinaykichispaq maymantachus kay takiy runa ichapis riqsinkichis chayman hina tukuy yachasqaykichista chaskit hina qhelqarimuychis imarayku noqa ñawirisaq uchikitallata imarayku ñawpaqpiña ñawirerqanchis uj hatun yachayta kay takiy runamanta. Kunan parlarisaq Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Abel Pintos a petición del suscriptor Fer Fer, por él vamos a disfrutar una de sus canciones de este artista. Así también se los voy a leer un poco de su biografía, porque ya anteriormente hemos leído un poco más extenso. Y les invito a comentar todo lo que ustedes sepan de este artista en la caja de comentarios, también con respecto a la canción. Ahora sí, vamos a empezar a leer un poquito de la biografía y ya nos vamos al video. Aquí tenemos a Abel Pintos en alguna de sus facetas de su vida. Su música está disponible en YouTube, Spotify y YouTube Music. Alberto Federico Pintos es un cantante, compositor y productor argentino de folclore y pop latino. Comenzó su carrera musical a los 7 años, tras ser escuchado por Raúl Leive en un homenaje a José San Martín realizado, perdón, en su colegio. El nacimiento 11 de mayo de 1984, edad 38 años, ya cónyuge, hijos, todo ya. Si ustedes se van a Wikipedia, ahí pueden encontrar toda la información. Ahora sí nos vamos al vídeo. El título del vídeo es Abel Pintos Bailando con tu sombra, Festival Viña de 2004, competencia folclórica. Bailando con tu sombra en quechua sería Llantuykiwan Tususpa. Eso es lo que vamos a escuchar. Y como siempre, lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentarles. Así ustedes también, absolutamente todo lo que sepan con respecto al artista, a la canción, comenten en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis, uyarispa, qhawarispa, chayman hinan tukuy yachasqaykichista qhelqarimuychis. Kay takiy runamanta, takiymanta. Kunan qallarina qhawayta uyariyta. Próximo país en competencia, Argentina. Título de la canción, Bailando con tu sombra, Alelí. Este tema con ritmo de huayno lento está inspirado en una historia que su autor escuchó en una cárcel de algún país de Latinoamérica, cuando la experiencia de un hombre que cumple una condena por haber cometido un crimen pasional contra quien fuera su compañera. Él ha enloquecido y cree que el fantasma de su mujer lo visita todas las noches y baila con él. Uy. La letra y la música pertenecen a Víctor Heredia. En su trayectoria de ya 35 años figuran canciones emblemáticas como Razón de Vivir y Sobreviviendo. En los arreglos, Ariel Pintos. Bueno, es una canción que vamos a disfrutarla mucho porque Víctor Heredia es un gran compositor. Hemos escuchado muchas de sus canciones aquí en el álbum de Taki Onqoy. También de ese álbum hemos escuchado ya 4 canciones y vamos a seguir escuchando porque hay muchas sugerencias también de ese álbum. Así es que poquito a poco, lo único que les pido antes de continuar es que tengan paciencia. Cada una de las personas que han sugerido tienen una fecha. No hay ningún suscriptor que diga o ninguna persona a mí no me has complacido o no me has dado una fecha para mi sugerencia. Si hay una persona que me vuelva a escribir y con mucho gusto yo le voy a responder y le voy a dar una fecha para la reacción de la canción que le gusta. Eso es lo que puedo decir. Noqa nini llaqtamas qankuna uyarinkichis kay Víctor Heredia sutichamunku. Chay taki sumaq harawi sumaq takiy runa, pay sumaq harawista ruwarin. Chayman hina nini kay canalpi karisan kinsa o tawa videos qhawarirqaniña, chayta qhawarinkichisman. Chantapis tiyan astawan takiykunas mañamunku chayta qhawarinapaj astawan ñawpajman. Chayman hina noqa mañaykichisman qankuna qhasi kayta suyarikuychis. Tukuy mañamusqaykichista noqa qhawasaj, apamusaj. Imarayku tukuy mañamunku uj takiyta chayman hina noqa uj ima niyman uj killapi sapa p'unchay ujta wicharichimusani chaytataj nini chay pichus mañamun chayman kunan p'unchay wicharichimusaj nispa qoni uj fechata. Chay fechapitaj wicharichimuni. Chayraykus qankuna qhasilla kanaykichis tiyan, pacienciayoj nikunman chaywan. Chayman hina tukuy videos qhawarikusun. Kunan qhawarinallapuniya. Dirige la orquesta el maestro Horacio Saavedra. Desde Argentina, Bailando con tu sombra, Alelí, en la versión de Abel Pintos. Así es que también una cosa, si se han dado cuenta, ya ha relatado de qué se trata la canción. O sea, que hay que poner atención y según eso, pues yo ya lo que sienta con respecto a lo que ya he dicho, pues voy a comentar, ¿no? Como siempre. Qankuna llajtaman uyarinkichis, imamantachus kay taki, imaraykuchus chay harawi ruwarqa Víctor Heredia. Chayman hina kunan uyarispa qankuna sumaqta t'ukurinkichis, kunan qallarina. ¿Quién podrá quererte como yo te quiero, amor? ¿Quién, pregunto, quién podrá quererte como yo? Siempre lo decías y me atabas a tu piel con ramo de besos y escuchábamos caer. Si se dan cuenta de Abel Pintos, su voz ha cambiado con el tiempo. Ha adquirido mucha experiencia. Cuando yo escuché a Antigal y eso, pues ahí ya la experiencia que tenía lo demostró. Parece que aquí estaba todavía compitiendo, como dice, competencia folclórica. Parece que es desde entonces que él ha empezado a subir y a hacer el boom en Argentina con su voz y con todo lo que él hoy en día hace. No sé, eso es simplemente un comentario de mi parte. Es lo que siento al ver esta canción. Noqa nini llajtamasis kay takiy runa nini, imaynatachus takimun kunan qallarisajtin takiyta kay hatun raymi Viña del Marpi waj hina. Imarayku ñawpajpiña qhawarqani waj videosta Antigal sutiku chayta qhawarqani, chanta uj pacha nispa chayta qhawarqani. Chayman hina payqa astawan kallpayuqña, astawan yachayuqña, hatun takiy runamanña tukuytawan sumaqta takiynin sunqunchisman chaman. Kunan kaypi qallarispa wajinita, niraj chay kallpayuqchu. Chantapis sumaqtaraj takin. Kunan uyarina. Sobre los techos de zinc, lluvias de otoño en abril. Tengo esa nostalgia de domingo por llover, de guitarra rota y de oxidado carrusel. Ay, Alelí, pobre de mí. No me imagino que una persona que haya matado por, no sé, a su mujer y luego... Yo creo que es la conciencia que hace que recuerde y piensa que le aparece, ¿no? Porque ha hecho un acto tan cruel y al mismo tiempo hacer una canción tan bella. ¡Uah! El amor lo que hace. El trasfondo de esta canción es algo triste, pero al oír cómo canta Abel Pintos, también es otro deleite, es diferente. No sé. No sé cómo puedo explicarles lo que siento. Es como una mezcla de sentimientos agridulces, se puede decir. No sé si ustedes sienten así, pero ya saben. Noqa nini llajtamasis. Kay takiy ruwakun imaynatachus uj qhari wañucherqa warminta. Chayman jina wisq'arqanku jatun wasipi cárcel sutikun. Chay ukhupitaj yuyarikuytawan qhawan warminta rikhurimun nin. Chayman jina kay takiy ruwarikun. Kay Víctor Heredia chay arawita jina ruwan. Chayman jinataj kay Abel Pintos takrimun uj sumaj munakuy jina kay takiy mana ukhunpi kanmanchu ni llaki ni ima. Chantapis nini sumaj uyariytawanqa t'ukurinkichismi chayman jina nanay recién rikhurimun, Qhawarina. Yo te desnudaba para ver cómo era el mar y el mar se enredaba mis deseos de volar. Íbamos tan lejos que olvidábamos volver. Nos traía el ángel ciego del amanecer y se acostaba a tus pies como un gatito siamés. Tengo esa nostalgia de domingo por llover, de guitarra rota, de oxidado carrusel. Ay, Alelí, pobre de mí. Imagínense recordar las cosas que hacían y al mismo tiempo recordar lo que hizo, la nostalgia que le embarga. ¡Guau! Eso debe ser el peor castigo que una persona puede sentir en la vida. ¡Guau! No sé. Noqani ni llaqtamasis. Chay takiy ni musanman imaynatachus yuyarikun chay runa, niraj wañuchisharqa warminta, imaynatachus ruwarqanku, tukuy suyusman, tukuy llaqtaman rirqanku, tukuy chayta yuyarikuspa imaynatachus kawsakurqa, chayta yuyarispa chaymanta nini ichapis chayman conciencianmanta rikhurimun imaynatachus wañuchin, chayman hina phutikun, chayman hinataq yuyarispa waqanman. Ancha llaki. Qhawarina. Esta noche quiero que bailemos otra vez la canción que el viento nos cantaba en el ayer. Ya sabrá el infierno cómo hacer para aceptar que baile en mi celda con tu sombra sin parar. ¿Cómo he podido matar a quien me hacía soñar? Tengo esa nostalgia de domingo por llover, de guitarra rota, de oxidado carrusel. Ay, Alelí, pobre de mí. Uf, es como para bailar apechugadito, cachete con cachete. Ah. Es como, ¿no? Se pregunta, ¿cómo he podido yo matar a la persona que me hacía tan feliz? La locura que hace hacer la pasión. Es por eso que digo yo siempre, antes de hacer cualquier cosa, cualquier cosa, piensen 1000 veces en la consecuencia o en las secuelas que pueden dejar en el presente y en el futuro. Por eso digo, cada uno hace su destino con sus decisiones, con sus actos, con todo. Nadie hace, no hay otra persona que venga y decir, este es tu destino. No. Salvo que sea algo predestinado, que para mí predestinado es ser un accidente que no se puede evitar, la muerte que no se puede. Eso sí, pero algo que está en nuestras manos el poder evitar, evítenlo. Eso es lo que les puedo decir. Noqa nini llaqtamasis kay takiynin, chay runa imaynatachus wañuchin, tapukun pay. Imaynatá wañuchirqani chay warmiyta, chay hina kusiy kawsay kawsakurqani chaywan, chay warmiywan. Kunan imarayku hina wañuchirqani. Kunan kay hina phutipi llakipi kanaypaq yuyarispa payta. Chayraykus noqa niykichis, yuyarinaykichis tiyan kay yachay qosaykichis. Qankuna imatapis ruway munankichis, t'ukurinaykichis tiyan imachus kanman ñawpaqpi chay ruwasqaykichiswan. Ichapis llakipi astawan kankichisman, ichapis mana. Chayman hina ruwanaykichis tiyan. Mana ruwanallachu rabiakuspa chay rato, mana, mana, ama rabiawan imatapis ruwaychischu. Thasnikunaykichisraj tiyan. Chayman hina t'ukurispa, arí, ichapis kay hina ruwayman, kay hina ruwayman chayri ima kanmanri nispa tapukunaykichis tiyan. Chayman hina arí ruwaychis. Chayta niykichis. Kunan uyarina tukukunankama. Bueno, la ovación, todo. Ustedes no sé qué pensarán, ya comentarán, no sé, pero lo que yo pienso, siento en este momento al escuchar las canciones, siempre se los digo. Puede ser cierto, puede que me equivoque, puede no lo sé, pero es mi sentir al oír una canción. Como siempre voy a dejar el canal de Viña del Mar para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like, a compartir con todas sus redes sociales. Y así vamos a seguir escuchando las canciones de Abel Pintos. Lamentablemente su canal siempre me bloquea los vídeos que subo de su canal. No puedo hacer otra cosa que buscar otros canales donde tienen sus vídeos que sí me dejan subir, pero de su, específicamente su canal, no, no me permite. Ya no puedo hacer nada con eso. Noqa nini llaqtamasis kay qhawarikunchis, imatachus kay qhawaspa kay takiy noqa sientekuni chayta nimuykichis, ichapis qankuna waj hina sientekunkichis. Chayman hina qhalqarimuychis. Chantapis nini kay maypichus qhawarishanchis kay canalpi, saqesaq linta qankuna rinaykichispaq, munani nispa qomunaykichispaq, qhalqarimunaykichispaq, suscribikamunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq, tukuy laya redes sociales niykichis, chayman hina uyarillasunpuni kay Abel Pintos. Imarayku ma canalninta qhawamunichu ni apamunichu takiyninta. Sapa kuti qhawaqtiy chay canalninman bloqueawanku. Chayta manaña atiymanchu imatapis ruway. Chayraykus waj canales mask'arini apamunaypaq takiyninta. Kunan kay kamalla kachun waj video kama llaqtamasis.